Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite el estar aquí para poder alabar su nombre, ¿no? Realmente la palabra del Señor es pura y verdadera. Solamente en Él podemos confiar. Él conoce y sabe nuestro corazón. Por eso es muy necesario llegar aquí para poder ver cómo es realmente nuestro corazón, ¿no? Él nos muestra. Y por eso también es también necesario el poder llegar temprano para poder estar sentados y escuchar, ¿no? Así también alabar al Señor y escuchar la palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 206, por favor. Del himnario antiguo, 206, Ven amigo a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió, y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Este himno es muy claro, ¿no? Cuando aceptamos la salvación que Dios nos ha dado mediante su Hijo Jesucristo, podemos volver hacia Él, ¿no? Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará, y no tendrás pesar, sino consolación. Por su palabra realmente podemos ser salvos, ser limpios, justos, santos y perfectos, solamente por el sacrificio que Él ha hecho en la cruz. Hace 2023 años, ¿no? Él vino y murió, derramando hasta la última gota, cubriéndonos con su sangre preciosa. Y así, Él perdonó nuestros pecados. Ese es el evangelio, el cual debemos esparcir, ¿no? Id por todo el mundo y predicar su evangelio, dice. Jesucristo ha muerto por mis pecados y Él me ha vuelto al Padre. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 210, por favor. Himno 210. Tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: "Si a Dios quieres ir, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras que Cristo dignóse hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisiera un día encontrar. Oye este mensaje, pues debes creer, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Al recibir la salvación, hemos renacido con Él, ¿no? Él resucitó al tercer día y juntamente con Él, ¿no? Nosotros. Ayer era fiesta, ¿no? Por mi zona. Y toda la zona se escuchaba la banda, bailaban y llegaban justo hasta mi calle, así tomando, bailando, así. Yo miraba, ¿no? Y en ahí estaban bailando un tío, algo, familiares cercanos a la casa, ¿no? Y miraba, ¿no? A veces como con mucha desesperación o mucha situación estaban. Ah, rápido la foto, ah, eso, bien cansados. Yo a veces digo, ¿no? Si a veces así hacemos para el mundo, ¿cuánto más podemos hacer para Dios, ¿no? Dios, ¿cuánto quiere usarnos? Alguna vez participé, ¿no? En ahí, pero realmente Dios me ha dado una alegría mucho más grande que se puede encontrar en cualquier lugar, ¿no? A veces buscamos la alegría en las bebidas, en las fiestas, en los amigos, en diferentes lugares. Pero a veces esa felicidad es momentánea, es un momento nada más. Mientras la felicidad que Dios nos da es como dice su palabra, ¿no? Ríos de agua viva. Una felicidad que nunca se va a acabar. Y realmente sirviendo, ¿no? A veces voy, Dios me permite ir a la cárcel, estar aquí en alabanza, a escuchar su palabra, ¿no? Esta semana ha sido muy ajetreada para mí, pero realmente me siento muy bien, muy pleno, ¿no? Dios me está preparando. Aunque mi esposa, ¿no?, está esperando para dar a luz, ya falta unos meses, unas semanas nada más, pero viniendo aquí, ¿no? Yo sé que Dios se va a encargar de mi situación o de cualquier problema. Yo ya no puedo estar triste, ¿no? Ajá. Cuando venía la pandemia, yo pensaba, ah, tanta situación va a venir, así. Pero la palabra misma me daba, o me da esa calma, ¿no? Esperar en Él y ser feliz más que todo. Por eso es necesario que nuestro corazón sea instruido, para que así en cualquier situación podamos tener esa felicidad y esa reflexión y entender que Jesucristo va a trabajar por nosotros. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 512. Himno 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Te alabaré, oh Jehová, te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre, ¿no? Dios nos permite el estar aquí para poder alabarle, para poder adorarle, porque Él en sí se encarga de todas nuestras situaciones, ¿no? Muchas veces queremos hacernos dueños del problema, de la situación. Ah, tengo una deuda, tengo que trabajar todos los días, tengo que hacer esto, tengo que ir a mi trabajo. Pero hacemos de nosotros el problema, ¿no? Ah, está enfermo mi familiar, debo ir todos los días al hospital. Así pensamos. Pero viniendo aquí, ¿no? Realmente estamos dando una parte de lo que Dios nos permite, ¿no? Lo que le corresponde. ¿Y quién se va a encargar de nuestra situación y problema? Solamente Dios, ¿no? Solamente Él se puede encargar. De Él mana la vida y también de Él la muerte, ¿no? Nuestra salud, nuestro trabajo o nuestra economía, todo depende de Él. Solamente dedicar un poco, ¿no? Y pensar esto. ¿Quién es dueño del dinero? ¿Quién es dueño de la salud? ¿Quién es dueño en realidad? Solamente Dios. Y venir aquí y escuchar su palabra, eso me hace ser parte, ¿no? Parte del dueño. Y el dueño se va a encargar de mi situación, de mi aflicción. A veces cuesta entender esto. Cuánto Dios nos ama y quiere Él estar con nosotros y quiere darnos su palabra de paz. Pero cuando nosotros estamos distraídos caminando por el mundo y pensando: "Ah, yo tengo esta situación, tengo que resolverla". Pero si la situación la entregamos a Dios: "Señor, usted encárguese de mi situación", así también Él se podrá encargar directamente. Y realmente podemos ahí descansar y ser gozosos, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 484. Himno 484. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aun las aves tienen seguro asilo en él, si aun las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando mundo alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes. Oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar. Y todas sus bondades me da sin limitar. Y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre así. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que yo tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Solamente en Él podemos ser felices, solamente en su palabra. Como decía el coro, ¿no? Feliz, cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Amén, ¿no? Hasta aquí con la alabanza, gracias. Muy buenos días, hermanos, hermanas, muy buenos días. Por la gracia de Dios, esta mañana vamos a tener el culto juntamente con Pastor Andrés. Para esto voy a invitar al diácono Jorge Yujra, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Sí. Vamos a orar. ¿Me acompañan, por favor, en esta mañana? Y, Señor, esta mañana te damos gracias, Padre, por tu gracia y tu bendición. Nosotros estamos aquí reunidos, Señor, juntos para escuchar tu palabra, Señor, y conocer más de tu corazón y tu voluntad, Padre, para con nuestra vida, Señor. En este día, Señor, realmente tu palabra pueda trabajar en cada uno de nuestros corazones, Señor. Realmente, Señor, muchas son las necesidades que nosotros tenemos, Señor, de las cuales tú también ya sabes, Padre. Por eso, Señor, tu palabra es aquella que da consuelo a nuestra vida, Señor, nos da esperanza, nos da, Señor, todo aquello que necesitamos, Señor. Padre, como iglesia también tenemos muchos propósitos, Señor, muchas obligaciones, muchas necesidades, Señor. Ayúdanos, Padre, Señor, guíanos también, Señor, para que cada uno de estos anhelos, de estas necesidades, Señor, de estos proyectos se puedan cumplir, Señor, como iglesia y así también en nuestra vida, Padre. También te pedimos, Señor, por los hermanos que aún no llegan, Padre, tú puedas ayudarles, permitirles, Señor, y ante todo poner la necesidad, Señor, de escuchar tu palabra, Señor, y de recibir tu corazón, Señor, en esta mañana. Así, Padre, esta mañana, Señor, queremos agradecerte por este bendito tiempo, Señor, y encomendarte, Señor, esta reunión, este culto, Señor, y también encomendar a tu siervo, Señor, quien nos dará tu palabra. Orando, Señor, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana, entre los hermanos, ¿quién desea pasar y compartirnos su testimonio? Cómo Dios le está permitiendo avanzar, trabajar. También voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás pasar por aquí adelante, hay bastante espacio. Y también ir apagando los celulares o ponerlos en modo silencio para no causar interrupciones durante la prédica. Esta mañana, ¿quién desea compartirnos su testimonio, hermanos, hermanas? Ante los diáconos, guías, obreros, antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Buenos días, hermanos. Yo quiero dar gracias a Dios por la misericordia que Él tiene conmigo, ¿no? Más que todo, para que yo permanezca dentro de la iglesia, ¿no? Realmente, continuamente mi corazón quiere alejarse, ¿no? Pero puedo ver también a través de mí, como un espejo dentro de mi casa, ¿no? Un pasaje quería compartir en Isaías 29:13. Isaías 29:13 dice así: Dice pues el Señor: porque este pueblo se acerca a mí con su boca y con sus labios me honra, pero su corazón está lejos de mí, y su temor de mí no es más que un mandamiento de hombres que les ha sido enseñado. Realmente este tiempo yo también he estado viviendo así, ¿no? Como con la ley, con el mandamiento de hombres nada más. Sin darme de cuenta, a veces como Dios se alejó de mí o yo me alejé de Él, porque mi corazón ya no se conecta exactamente, ¿no?, con la palabra. Digo, no, Dios está conmigo, yo voy a la iglesia, yo hago esto, o sea, todo sale yo, yo, yo. No hay la gracia de Dios, no hay el agradecimiento a Dios en mi corazón. Solamente mi cuerpo está aquí presente y estoy así como dice este pasaje, ¿no? Ya mi corazón está lejos, pero yo sigo diciendo: "Ah, Dios me escucha, yo oro a Dios, yo hago esto". Ese yo permanece en mí, ¿no? Ese yo se hizo un trono, ¿no?, dentro de mí. Entonces, Yo quiero seguir con ese yo. Pero en este tiempo, Dios me está permitiendo, ¿no? En esta semana, realmente hallar la gracia nuevamente. Pero también puedo ver el amor de Dios que Él me tiene, ¿no? Me permite algunas áreas, ¿no? De estar aquí. No son grandes, pero por esa área puedo venir, aunque obligada, ¿no? A participar. Y a través de esa participación puedo escuchar también algún testimonio de algunas hermanas. Entonces, esa es, ¿no?, la misericordia de Dios que todavía tiene hacia mí, ¿no? Para que yo esté dentro de la iglesia, para que este corazón no sea guiado por la ley, por los mandamientos de hombres, sino por la gracia, reconociendo a Dios que Él sí o sí va a trabajar en mi corazón, como siempre lo ha hecho, como tiene la promesa, ¿no? No te desampararé, dice, yo estaré contigo para siempre, dice, ¿no? Como en el libro de San Mateo 28, dice, yo estaré contigo hasta el fin, dice. Pero yo no quiero llegar muchas veces al fin. Estoy en este tiempo, digamos así, dejando que Satanás esté queriendo guiar mi corazón. Yo realmente hallo la gracia de Dios en este tiempo también para poder estar dentro de la iglesia. Y yo sé que Dios no me va a desamparar, ¿no? Y con esa certeza quiero avanzar también. Aunque a su debido tiempo me hace ver, ¿no?, que yo estoy bajo la ley, con un mandamiento. Pero Dios también tiene, ¿no?, grandes cosas preparadas para mí. Ya trabajó en la familia, en mi familia. Yo sé que va a seguir trabajando todavía, no solamente con mi familia, sino con todos los que están a mi alrededor. Así esto quería compartir, hermanas. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Quién más desea compartirnos su testimonio en esta mañana? Y por la gracia de Dios, ¿no? Dios nos permite las áreas. Amén, hermanos, como la hermana compartía. Aunque Dios nos permite tantas áreas, pero creo que no todos estamos involucrados, ¿cierto? Sería muy bueno que todos nos involucremos en las áreas. Y como decía, ¿no? En cada área siempre se escucha la palabra, el trabajo de Dios. Y uno puede experimentar cómo Dios, ¿no?, trabaja, cómo Dios prepara, cómo Dios organiza. Aunque nosotros prácticamente no hacemos nada, pero Dios hace todo, todo lo soluciona. Entonces yo les invito, ¿sí? Aquí en oficina, en la iglesia hay, ¿no?, diferentes áreas. Hay el área de niños, el área de los jóvenes, adolescentes, área de casados, casadas. Y dentro de cada área también hay diferentes encargados, hermanos. Si ustedes quieren saber, pueden preguntar directamente a oficina y preguntar, ¿no?, cómo trabaja cada área e involucrarse, ¿no? También está el área de CLF. ¿Conocen, cierto, hermanos? CLF, trabajo con pastores de diferentes iglesias. El área de IYF trabaja con jóvenes voluntarios y también trabaja con autoridades, ¿no? Y MEI, conferencistas, prepara conferencistas para dar conferencias en las diferentes instituciones, ¿no? Y también el área de régimen y Escuela Bíblica Soñadores. Esta mañana, hermanos, entre los hermanos, ¿quién desea compartir un testimonio? Y después vamos a invitar a las presentaciones. Adelante, hermana. Gracias. Sí, gracias. Buen día. Buen día, hermanos. Buen día. Si por favor podemos ver en Romanos capítulo 11. Dos semanas, ¿no?, estaba enferma, estaba resfriada. Y entonces, hace dos semanas quería testificar también, porque Dios nos había permitido llegar a un mercado, y en el mercado El Tejar, ¿no? El Tejar. Esos días también pastor había compartido acerca de David, cuando habían como secuestrado, ¿no?, las mujeres, también los hijos, y todo el pueblo hablaba de apedrearlo, ¿cierto? Y después, como dice, pero David fortaleció su corazón en Jehová, ¿cierto? Entonces, él, decidiendo así en su corazón, Dios le mostraba, ¿no? Dios le ayudaba, porque apareció un joven amalecita, ¿no? Que le habían desechado porque estaba enfermo o ya estaba mal, ¿no? Entonces lo habían desechado y lo habían dejado. Y justo en el camino de David apareció él, y él fue quien ayudó para llegar hasta donde estaban los amalecitas y las mujeres y los niños, ¿no? Recuperando así. Entonces, Dios mandaba un ayudador, ¿no? Un ayudador ese día, pastor, así decía, compartía. Pero lo importante era que fortaleció primero su corazón en Jehová, ¿cierto? Y ese fin de semana, ese sábado, ¿no? Hemos ido al mercado del Tejar y podía ver, ¿no? Cómo Dios preparaba, preparaba. Aquí en Romanos capítulo 11, versículo, dice, Ay, se perdió. Dice que en un lugar, no puedo encontrar ahora. Dice, Dios ha preparado 7000 hombres que no han doblado su rodilla ante Baal, dice. En Romanos capítulo 11 estaba, pero no. Sí. Bueno, después lo leen. ¿Eh? 11:4. Pero aquí dice, ¿no? 11:4. Pero, ¿qué le dice la divina respuesta? Me he reservado 7000 hombres que no han doblado la rodilla delante de Baal. Y Dios ya había como preparado, ¿no? Yo también podía ver cuando fuimos, cuando pastor, cuando iba, había la convocatoria para ir a Chile, ¿cierto? Entonces, la pastora, claro, nos había anunciado que voluntarias para ir a Chile, así dijo. Yo también mirando mi situación pensaba, pero mis hijos, difícil, ¿no? Para todos, ¿no? Para todos es difícil, su familia, sus hijos, lo que hace todos los días, ¿no? Sus cosas, así. Yo también pensaba, pero sí, también quiero, no sé, me gustaría ir para experimentar, pensaba. Pero no había más, no había otros, ¿no? No había otras hermanas. Entonces, ¿quién va a ir? Yo pensaba, ¿quién va a ir mirando? No había nadie. Y después de eso, de repente, ¿no? Ya los últimos días, ya era momento de partir. ¿Quién va a ir? Ah, dice que va a ir de Santa Cruz, dice que va a ir de, ay, ¿quién va a ir de La Paz? No va a ir nadie. Ay, voy a ir sola, así estaba pensando. Pero de repente escuché, ¿no? Ah, va a venir de Argentina, una hermana va a venir de Argentina, va a llegar, y después con ella vamos a ir a Chile. Ah, yo ese momento pensaba, así es Dios, ¿no? Es la voluntad de Dios, es el trabajo de Dios, es la voluntad de Dios. Así que nosotros simplemente podemos expectar y solamente podemos observar, ¿no? Cómo Dios trabaja. De esa manera, ¿no? Así esta hermana llegó, después otras hermanas se añadieron también, ¿no? Pero siempre Dios prepara, ¿no? Ya tiene su camino, no es necesario, con o sin mí, Dios seguirá avanzando, ¿no? Así, eso podía ver esa vez, también esta vez, ¿no? En el mercado, igual. A veces como, verdad que aquí somos bastantes hermanos, ¿no? 300, 400, hasta 500 creo que somos los hermanos, ¿no? Creo que si todos juntaríamos nuestro corazón, vamos a hacer así, o vamos a comprar el terreno, o vamos a hacer algo, ya realmente podemos hacerlo, ¿no? Porque yo estoy viendo, porque una persona se decide, una persona se decide avanzar, cómo está cambiando, ¿no? Yo veo también, pastor, como decide, ¿no? Vamos a hacer así. Entonces, veo cómo Dios también abre los caminos, se mueve todo, ¿no? Eso es a causa de un corazón que ha decidido, ¿cierto? Entonces, así también veía, ¿no? En el mercado. Cuando yendo al mercado, la verdad, nosotros no, mi persona no soy capacitada, ni tampoco sé muy bien de IYF, yo no sé tampoco, ¿no? Pero estando ahí un poco, hablando también con la seminarista, ¿no? Conversando un poco, cómo ellos se abrían y cómo Dios había preparado, ¿no? En esta señora que es la dirigente mayor de ese lugar. Al escuchar nuestra conversación, como ella quería apoyar demasiado, ¿no? Quería, sí. Y ese día que fuimos a recoger la mercadería, siempre cuando hemos ido las primeras veces, como la mitad podrido y la mitad sano, así, la mercadería, así solía ser. Pero ella, cuando nosotros llegamos, yo miraba, ¿no? Ah, ¿qué vamos a hacer nosotros? Yo llegué tarde. ¿Qué vamos a hacer nosotros? ¿Vamos a ir a recoger? ¿Qué vamos a hacer? No, no, dice que esperen aquí, ellos van a traer, dice. Ella estaba llamando: "¿Hasta qué hora? Apúrate", que, así. Entonces, todos traían, ¿no? Y no traían como cosa mala, sino cosa muy buena, o sea, lo mejor, así traían, lo mejor, hacían llegar cajas, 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 así, ¿no? Entonces yo me sorprendía al ver esto. Ay, muchas gracias, muchas gracias. Así, ¿no? Hacían llegar lo mejor. ¿Por qué? Yo pensaba, no, claro, es para Dios. Tienen que hacer llegar lo mejor en realidad, ¿no? Dios está haciendo, ¿no? Yo así podía ver también, así podía pensar. Aunque, digamos, muchos no hay como que apoyan, digamos, en la iglesia, no hay. Dios ya ha preparado, ¿no? Dios ya ha preparado aquí, allá o en otro lado. Dios ya ha preparado. ¿Quién va a hacer el trabajo de Dios, no? Entonces, así como esta palabra dice, ¿no? Dios ya se ha reservado 7000 hombres que no han doblado la rodilla ante Baal, dice. Dios sí o sí va a hacer su voluntad, ¿no? Su voluntad, su trabajo, Dios va a hacer. Nosotros simplemente podemos experimentar, podemos observar, ¿no? Observar, acompañando, mirando, junto, observando, así, ¿no? Entonces, ay, ese día eso me hacía pensar, ¿no? Que realmente Dios va a seguir su voluntad. Y la Iglesia de La Paz, ahora, ¿no? Conversando con muchas personas, va a ser un lugar muy grande, muy, están esperando, están esperando. ¿Cuándo van a comprar la iglesia? Porque va a haber la escuela, va a haber la guardería, va a haber la universidad, va a haber la universidad para tercera edad, va a haber muchas cosas, ¿no? Entonces, ¿cuándo van a comprar? Sí, falta todavía, así, ¿no? Pero Dios ya ha preparado, ¿cierto? Entonces, sí, hace 2 semanas yo estaba un poco resfriada, estaba, y el día domingo, ¿no? No podía y por eso quería participar por Facebook, pero no es lo mismo, pero no es lo mismo porque el día miércoles ya pude participar aquí, estando, escuchando realmente así, ¿no? De manera presencial, muy distinto a escuchar por Facebook. Así que sí, sí, eso quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias a la hermana y a los testimonios que hemos escuchado en esta mañana, y gracias al Señor, Dios está trabajando, hermanos. Entonces, invitamos, ¿sí?, a que participen en las diferentes áreas juntos con un solo corazón. Y vamos a invitar también en esta mañana al grupo Canto de Esperanza. Van a interpretar dos alabanzas, Fue en la cruz y Camino angosto. Y también esta mañana, hermanos, vamos a juntos cantar. Amén, hermanos, aplaudiendo, cantar, preparar nuestro corazón para escuchar la palabra, porque Dios esta mañana también va a hablar a nuestros corazones. También invitamos a los hermanos que están conectados en las redes sociales, tal vez en Jerusalén Radio en Bolivia o Facebook, ¿no? A que vengan aquí a la iglesia, participen. Al finalizar del culto siempre tenemos el tiempo de la comunión por áreas, ¿no? Jóvenes, adolescentes, casados, casadas y tercera edad. Entonces va a ser como de mucha satisfacción, de mucha alegría para nosotros escuchar los testimonios y compartir los testimonios. Entonces, hermanos, en esta mañana vamos a dar fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí, sí, sí. Muy buenos días, hermanos. Hola, sí. Realmente es muy precioso alabar a nuestro Creador. en esta mañana fue en la cruz. Saludo. Fue en la cruz quien murió, dando la vida por mí. Murió y resucitó. Vive por la eternidad. Estando aquí, Jesús prometió, a su hogar por ti volverá, por mí volverá. No habrá más llanto y dolor. Estando aquí, Jesús prometió un hermoso hogar, por ti volverá, por mí volverá. No habrá más llanto y dolor. No angosto barandal. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Elegiste un camino angosto para andar. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Gracia y misericordia para este pueblo de Dios. Que el Señor bendiga sus vidas. Sí, muchas gracias al coro, al grupo Canto de Esperanza. ¿Les gustó, hermanos? De verdad, ¿no? El grupo con sus alabanzas alegra el corazón, prepara el corazón para escuchar la palabra. Y de verdad, este tiempo, por la gracia de Dios, Dios nos permite pasar un tiempo muy hermoso aquí en la iglesia. Y escuchando la palabra podemos tener la esperanza en el corazón, hermanos. También invitamos a los hermanos que están en Jerusalén Radio en Bolivia o los hermanos que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales. Les invitamos a que vengan aquí a la iglesia y juntos compartir, escuchar la palabra, ¿no? Y también agradecemos a los hermanos que participan. Y también esta mañana vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Y todos, hermanos, juntos vamos a cantar, ¿sí? Vamos a cantar el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo, y el himno número 139, Mi nueva alegría. Estos himnos son de los nuevos himnarios. Todos pueden sacar sus himnarios y junto al coro cantar juntos. Amén, hermanos. Amén. Entonces también pedimos una vez más a los hermanos ir apagando los celulares, por favor. Esto para no causar interrupciones durante la prédica, que es muy importante. Si tienen alguna dificultad, alrededor están los hermanos de recepción quienes les van a apoyar. Amén, hermanos. Y no se olviden que hoy también, al finalizar la prédica, vamos a tener las reuniones grupales por áreas, ¿sí? Jóvenes, adolescentes, casados, casadas y tercera edad. Entonces, todos los hermanos pueden participar de manera libre. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a invitar, ¿sí?, al coro Nueva Alegría, que nos van a interpretar dos alabanzas, el número 21, Proclamaré a todo el mundo, y el himno número 139, Mi Nueva Alegría. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Hermanos, esta mañana vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Como nayas ukapachparakiwa. Ukhamaxa jiwasanakax taqt'asipxañäni Diosan arunakapa, aka Segunda de Reyes, jaljapasti 4, ukhamaraki t'aqapasti 8-ta 17-nkama. Ukhamaxa 8-ta 17-nkama ullart'añäni, kamsisa Diosan arunakapaxa. Jikxatapxtati taqini. Mä urusti Eliseox Sumen chiqanjamwa pasaskäna. Ukansti mä wali qamiri warmiwa jakäna, ukatsti jupax wali achikt'asawa jawsäna, utapan manq'iri mantañapataki. Sapa kuti Eliseox kunjamäpaskäna ukkhawa manq'iri mantäna, ukatsti uka warmix chachaparux sänwa: Uñjam, nayax yatwa sapa kuti pasaskasawa aka chachaxa jiwasarux visit'istu. Jupasti Diosan qullana profetapawa. Jichhaxa azotea patxaru mä uta lurarapiñäni jupataki, ukarusti ucharapiñäniwa mä ikiña, mä mesa, mä silla, ukhamaraki mä lámpara. Kunapachati jiwasar visit'iri jutkani ukkhaxa, ukanwa qamart'askani sasa. Mä kuntixa uka utaru ikt'awayañataki purisiñxa, Giezi sat uywataparusti sänwa: Jawsanim sunamita utani warmiru, sasa. Kunapachati uywata jawsanïna ukkhasti uka warmixa jupan nayraqataparu jutäna, ukatxa Eliseo uywataparux sänwa: Aka warmiruxa akham sam: Nanakampixa sumwa lurtaxa. Jichhaxa inas mä kunsa jumataki lurapxirista, inas reyimpi juma layku parlañaxa munsta, jan ukaxa ejército jilïrinakapampi sasa. Ukxarusti uka warmixa sänwa: Nayaxa walikisktwa, jaqi masixax taypina sasa. Ukatsti Eliseox sänwa: Kunsa jupa laykux lurirista sasa. Ukxarusti Giezi uywataparu sänwa: Janiw yatkti jupan, janiw wawanïkiti, chachapasti awkixarakiwa sasa. 17-nkam ullart'añasa. Ukhamaxa juma qawqhanirusa cárcel taypir mantañaxa gustapxtam, narx janiw gustkituti, inasa yaqhipar ukhamarakicha. Mä convenio utjapxit uka layku mantapxta. Janiw kun jan wal lurapkt uka laykutix. Kunatixa cárcel taypinxa aka yatichapxarakpi kunjamasa jaqin chuymapaxa aka Diosan arunakap tuqixa ukxatpi nanakaxa yatichapxta. Imey sat sutiniw uka programampi nanakaxa cárcel taypinakaru purt'apxaraktxa. Ukhamaxa casi 90 departamentpachwa nayaxa carcelanakaru purt'arakta. Walja carcelanakapi aka Bolivia uraqasan utjarakixa, uka taypiru taqpacharjama purt'ataski. Kunatixa Diosan arunakapas jupanakar qhanañt'ataski, jupanakaxa qhispiyasiñsa katuqapxaraki. Kunatixa Sapa kuti jupanakaxa Diosan arunakap ist'apxi ukhaxa, kunjams amuyxsnaxa, aka cárcel tuqi jani carcelakiti jan ukaxa mä iglesiajamäxiw. Ukapi chuymapaxa jilïr pastorasanxa. Qalltpachaxa janiw uka chuym katuqkayätix, nayaxa jaqikwa uñjayätha kuna pachas jan utjkchitun ukhamanakak amuyayät. Ukampisa aka tiempo pasxipanxa ichha nayax amuyirista. Kunjäskisa ukan Diosan arunakap parlt'aña. Aka viernes urpï nanakaxa mant'aptxa aka cárcel tuqirux. Ukhamaxa aka Patakamay tuqiru naruxa wakt'ituna saraña. Ukatsti ukaru naya purt'ayätxa ukat aka profenaka ukan yatichki jupanakaxa sapxänwa aka jilïri p'iqinchiriw purt'anini aka tuqiru sas. Uka jilïr p'iqinchiri purininiw sataxa, uka cárcel tuqinkirinakaxa walpi suyapxataynt'uxa, amparanakatsa kathapt'apxitu ukhama. Jumanakaxa wali uñaqt'aniptaw nayat sipansa ukham nayaxa amuytxa. Ak castellan arunak sumraki jumanakaxa parlt'añ yatipxta. Uka nayaxa janipi sum arst'añ yatktixa castellan arunak. Uka tuqin parlañxa may asxarañjam ukhamarakiw urasa. Kunapachatixa uta taypin nanakax aruskipt'aptxa esposampisa, ukhamaxa. Wawanakax chiqañcht'apxarakitupï narux jupanakaxa, janiw ukhamäkiti castellanox sasa. Ukhamaxa, wawaxaxa sumpi yatix castellan arst'añxa, uka jupaw naruxa yanapt'arakitu, kawkhawinaksan arsuñ puyrktix ukanak. Jumanakas ukhamaraki sum arst'apta. Ukhamaxa cárcel taypinxa walpi suyt'anipxataynt'ux narux kunatixa jilïr p'iqinchiriw purinini sasaw arsupxatayna ukatjamat. Kunjamatixa cárcel taypinxa utjänpi mä evangelista utjänax. Pastor utt'ayatas utjarakiwa iglesia taypinxa. Qawqhantixa qhispiyasiñ arunak katuqapxi, qhispiyasiñ katuqapxi, jupanakampiw tantacht'asinipxarakta. Evangelista Rubén jupampis ukham tantacht'asipxarakiyät nanakax. Ukhamawa Diosan arunakaps qhanañcht'asinipkayätxa. Ukhamaxa. Ukhamaxa, kunapachatixa uka aruskipt'asipkayätha, ukaxa nayax mistsuniñ munxayätha, ukampisa uka cárcel tuqinkirinakaxa walpi sikt'asipxänaxa, akax kunjamas Diosan arunakap tuqitxa. Manq'atsa utjiti una, pero janiw jupanakax manq'atsa utjayasipkänti. Ukat walpi sikt'apxitunax narux. Ukatx nayax amuyasxayät, janichjaw akat mistxät, wal sikt'anak taqpach responderistka. Ukhakama sasaw nayax sayät, yaqhuruwa qhanañcht'apxäm aka sikt'äwinakamaxatxa sasaw sipxayät. Jupanakax walpi yatiqañ munapxixa Diosan arunakapxa. Janiw jiwasan iglesiasaki ukar purt'kiti, jan ukasti walja iglesianakapi puripxarakix jupanak ukarux. Kunayman kasta yatichäwinakwa jupanakax ist'apxaraki. Ukatxa mä pantjatjamas amuyasipchi, qhipanakaxa kawkïrinirak chiqäpacha sas ukhamanaksa amuyasipxi jupanakax. Kunatixa aka Diosan arunakapaxa mä cartjamapï jiwasanakataki. Ch'iyaran qillqt'atäkakiw letranakaxa, uka hojasti janq'ukirakiw aka Diosan arunakapa Biblia tuqinxa. Waljanitakix mä jayrasiñjamaw ullarañas, jani yaqhipanakax sum amuyt'añ purirktantix. Pero kunapachatixa jumanakaxa novelanak uñt'apta ukxasti walpi atento ist'apta. Yaqhipanakax jachapxi, novelanak uñtasis jachapxi, yaqhipanakax colerasipxarak, tuqisipxis, ukhamaw. Wali jasakpi amuyt'apxaraktax novelanakxa, janiw khitis yatichañ necesitaktat, jan ukasti ratuki yatiqaptaxa. Jan ukampis aka Diosan arunakapxa, aka Diosan arunakapa uñxatasax janiw amuyañ puyripktat. Wala. Ukatpi waljaninakax amuyapxix iglesia tuqir purt'añaxa tiempo perdiñaw sasax. Ukat waljanakax amuyapxarak aka iglesia tuqir sarañax janiw natakïkit sas ukhama walja jaqinakax amuyapxaraki. Ukampisa aka Diosan arunakap ullart'karsinxa kunas utjixa. Wali suma tesorokaspas ukhamapi utjarakixa. Inas jumanakaxa thaqhapxsta akapachan wali suma utjirinak. Pero aka Diosan arunakap taypinkiw taqi kuna suma utjirinakas quris qullqis utjkas ukat suk'ampiw aka Diosan arunakap taypinkaskixa. Pero uñxatatax kunjamakisa ch'iyar samin qillqt'at letranakakiw manq'ins janq'uxar ukhamakipi ukpi nanakax yaticht'anipxarak khä cárcel taypinxa. Aka Diosan arunakapax wali importantiw mä cartäkaspas ukhamaru. Jichha tiemponakax celularatakpi kunsa parlasktanx, pero nayra tiemponakax carta tuqiw taqi kunsa yatiyasipxäna. Ukapach pero uñtasitarakipi aka Diosan arunakapax mä cartar uñtasitax. Diosax janiw uñjañjamäkiti. Inas yaqhipax amuychi, Dios awki nä nayraqatar sayt'asim ukat, mä aruks arsum uk nayax ist'a ukat iyawsasas. Pero janiw ukhamäkiti. Aka Diosan arunakapax mä cartaspas ukhamapi, Dios awki ukhamarak jiwasanak tuqita. Kuns jupaxa arxayañ munstu, jupan chuymap uñacht'ayañ munstu aka Diosan arunakap tuqitxa. Diosax aka celularanikaspa ukhax jawst'antaspapi. Kunjamastas Andrés, aka La Paz tuqin. Dios, aka La Paz tuqinxa wali thayawa, ukhamanaksa aruskipt'apxirist celular tuqitxa nanaka. Dios tata, nanakax nayaxa viajañ munta, janiw qullqi utjkituti, waxt'anitay qullqxa. Aka Banco Mercantil tuqirus qullqi waxt'anita sas. Ukhamwa Diosampix aruskipt'apxiristxa. Wali muspharkamañaspa ukhamäspa. Ukampis aka Diosan arukapaw ukham aruskipañasatakix jiwasanakat. Dios awki ukhamaraki jaqimpixa. Diosax walja arunakpi arst'ix jiwasanakatakix. Chuymap uñt'ayasiñ muni, amuyups yatiyañ munarakstu ukpi aka arunakap tuqix jiwasanakatax qillqt'anitaynax. Ichax kun lurañsas jiwasanakax, jiwasanakaxa jaysañasapi ukarux. Nayax wali sum ullart'ta Dios tatay. Wali k'uchisitarakiw jikxatas aka pachanx. Kunampis kutt'ayirism sasax. Jani kunanik sasas. Ukham alayapachar jaqt'irist mä carta. Jupax katuqaspa ukat nar, sum ullart'atayanakax sas. Chax kuns lura jupatakix. Ukham jupax ay ukhampi aruskipt'añ munix jiwasanakampix. Ukatpi jiwasanakarux churstux, kuns churstuxa. jiwasanakax churstu Diosan arunakapa. Aka Biblia qillqt'atäki uka, ukawa mä cartjamax jiwasanakatakixa. Ukatpï Diosax amuyïxa, jumanakar wal munasipxsmax, taqikun churañ munapxsmax. Aka La Paz tuq uñt'asax, wali qarqanaka, ukhanakar utas lurkatat, ukhamaw. Nax wali jumanak churañ munapxsmax, sasaw Diosax amuypachax jiwasanakataki. Ukhamaxa. Diosax kuns muni jiwasanakataki. Nayaxa wal churañ munt, wali suma uta uk churañ munt, siw. Dios Awkix jiwasanakatakix. Ukhampi qillqt'anix jiwasanakatakix. Alaxpacharus uts wakt'ayarapxsmaw taqi jumanakatak. Wali suma utanak, walja pisun utanaks lurt'arak. Como puertanakapasa qurikamakiw sasa. Jan jumax llakisimta, janiw uka ut wakicharaksma ukat jalaqtkasmat sasa. Ukhampi Diosaxa wakicht'aski jiwasanakatakix, jichhax jumanakax kawkhans jakapxätax. Uka Diosa wakicht'ki, ay, ukanpi jakañanix taqinisa. Wali suma ikiñänsa, puertax kunjamänisa, qurikamak, wali k'ajkir qurinakat lurt'atay ukham. Wal munasmax, waw, naya akan suyasksmax, nayampiw jakasxätax, akan ukapi Diosan chuymapax. Jumanakax uk katuqapxtax, kunjamsa amuyasipxta. Kusisipxaktati. Yaqhipanakax anchhitpachaw sarañ munxta alaxpach markaru, irpasxitatay, uka qurikamak utwa munta sas. Ukankañ nayax munxta sasay amuyapxta. Ukham yaqhipanakax respondiraktan jiwasanakax wali yuspagarasa. Ukatpï khapatakamaya lugranx maynix siskt'asipxitux. Kunjamarak walja iglesianakaw jutapx akar. Kunayman kast yatichaw, yatichapxit nanakarux. Aka Diosanakapax mayakïchxay. Ukat kunatsa may may yatichapxitu sasaw jupax sikt'asïna. Kunatsa ukham sasaw sikt'apxitu. Ukat kunjamti jichhax aruskipt'asktan ukhamapï nanakax arxayapxta. Inas yaqhipanakaxay mayja yatichapchi Diosan arunakapx, pero wali importante kunasa aka Diosax, aka Biblia tuqixa chuymapi uñast'ayistu jiwasanakarux. Ukat jiwasax amuyt'asiñasax. Jan Diosar aka mä cart qillqt'antux, puertajax kunjamäniw sisa, sas. Diosax kunjamsa qillqt'anatakix. Qurispaw puertanakax, como qullqits lurt'atarakispa, kunayman kasta material lurt'atarakispa. Pero aka Diosan qillqt'äwipatx kunasa wali askixa jiwasanakatakixa. Diosaw wakicht'xi taqi jiwasanakataki, jupampi junto jakasxañataki, ukaw wali importante. Pero yaqhipanakaxa wal discutisipkix, jani puertat jupanakax discutisipki. Kunat lurataw, qurit lurataw, janiw, sas ukhamanak jupanakax arusisipki. Pero Diosatakix kunasa wali importante. Puertat wali importantipacha Dios Awkitaki. Kunasa juk'ampi askix Diosatakix. Chuymapi wali importante jiwasanakatakix. Jupax muniw jupamp chik jakasxañas jiwasanaka, ukwa jupax munix. Ukampis walja jilat kullakanakakpi jan wali cosasxanakatakwa jilat kullakanakaxa discutisipki, tuqintasisipki, ukham. Aka puertax quri siwa, janiw qurïkit, qullqit lurataw siwa, ukhamanakak jupanakax arusipki, ukax chiqati, janiw chiqäkit. Ukatpï San Mateo libronxa arst'askix, mä wawaw mayita awkiparux t'ant'asiw. Awkipasti qala churaspati, ukham sasaw arst'i. Ukhamax mä wawax challu mayispa awkiparu, awkipasti mä katari churaspati, ukham siwa. Kunjamasa Diosan jaysawipaxa. Kunapachatix maysna t'ant'a ukhamaraki challwa, kuns churastaspa Dios awkixa, kunsa churistaspa jiwasanakaru, ukhamaxa jiwasanakaxa thaqt'apxañäni, jumanakaxa janjamaki ullart'apktati Diosan arunakapxa. Kamsisa Mateos, jaljapasti 7 ukhamaraki 9. Utjaspati mä taypinxa maynixa, kunapachatixa wawapaxa t'ant'a mayispa, ukasti awkipax qala churaspaxa, ukham siwa. Kamsisa Diosax jiwasanakaruxa. Jumanakaxa ukham jan wawanakamarux churapxta walïskasinxa, jan walïskasinxa, sumakis uk wawanakamarux churapxtaxa siwa. Kun churapxämar sisa Dios awkixa, alaxpach awkisti ukat juk'ampi khitinakatix jupar mayipki ukanakarux sumanaka churarañatakixa. Yaqhipanakax kuntix katuqki ukxatwa wali jupanakaxa arusisipki. Diosatakix kunas wali sumax, kunas importantex wali sumanak churax siw Dios awkix ukaw wali askix jiwasanakatakix. Kunapachatixa qali maynix katuqi ukhax walpi quejasix. Pero kamsis Diosan arkapaxa, jumanakatak wali askiw kuntix churaksmax ukax siw. Kunapachatix yaqhipaxa t'ant'ak sapakut katuqaskta sasax ukham amuyapxarak. Ukhamaxa Dios awkix kun churam saskis jiwasanakaruxa, wali sumanak churam sasiw saski. Kunsay churaspan ukaw wali askix jiwasanakatakix Dios awki tuqitxa. Ukhamax Génesis libro ullartkasax. Suqtir urkamapi Dios awkixa taqi kunsa lurt'arakixa. Aka uraqinaksa alaxpachanaksa. Ukatx khitirus jupax katt'ayixa, aka Adán chacharupi katt'ayixa Dios awkixa. Ukhamatsa Diosan chuymapx jiwasanakax amuyaraksna. Ukatpi Dios awkix churañ munix taqi jumanakarux. Wali sumanakwa churañ munstuxa Dios awkix, ukaw Diosan chuymapax taqi jiwasanakatakix. Kunapachatix lurt'ki akapachxa, ukhapi Adán chachar entregt'ixa akapachxa. Wali k'uchik jakañapataki. Ukhamaxa Adán chachax uka Diosan chuymap katuqasax yuspagarampi. Yuspagarsmaw tata, natak taqi kuns lurt'ta sasaw saskäna. Ukhamaxa kunatix Adán chachax wali k'uchiki aka huerto Edén ukan jakañapataki. Pero mä uruw uñjänxa, kuns uñjänx Dios awkixa. Ukat Adán chacharu uñtanïnxa, Adán chachax sapakïnwa. Ukatxa Diosax kamsisa, janiw askïkiti sänawa. Diosan chuymapan janipi askïkantix Adán chachax sapakïñapatakix. Kunatix animalanakaxa chach warmipunïn ukhamäna. Pero ukampis Adán chachar uñtankän ukax sapakïnwa Adán chachax. Ukatpï Dios awkix sän janiw askïkit sapakïñapax. Inas Diosaxa llakischïna, kunrak lura, Adán chachax sapakiwa, llakispachaw sasas amuychi. Kunjamatix Adán chachax animalanak uñjasas, pani panipunïchi animalanakax uk uñjasasa inas llaktapischi. Ukatpï Diosax uk amuyänxa. Ukatxa kunsa Diosax luri jupatakixa. Jupaxa amuyt'xänwa, ukham ukham lura, ukat Adán chachaxa askinjam k'uchit jakasxani sasa. Ukatpï Adán chacharuxa ikt'ayxänxa. Ukatxa mä jaraphi ch'akwa apsüna. Ukatpï mä warmi lurt'ix. Ukax kamsa sutinïnsa, Eva sat sutinïna uka warmix, uka warmipï churixa Adán chacharux. Ukat Adán chachaxa wali, wali k'uchikiw sarnaqänxa. Kunatixa warmix k'apankän ukatxa. Uka uñjasaxa Dios awkisa wali k'uchirakiw jikxatasïnxa. Ukhamaxa aka Diosan arunakap ullart'kasaxa kuns jiwasanakax amuysnaxa. Uñjaraksnaw Diosan chuymapa. Kunjamtix arusktan janin aka Diosan arunakapax Diosan cartapawa. Aka cartapankipï jupan chuymapax kuns muni jiwasanakatakix ukax. Kunjamatix ullart'kas ullart'kasax jiwasax amuysna Diosan chuymap ukax wali k'uchiw jiwasanakax jakasnax. Ukhamaxa. Ukhama, jupanakax sist'asipxänxa wali. Jupanakaxa Biblianak munapxtwa sänwa aka cárcel. Kawkhanakti jan amuyktu, kawkhanak yaticht'apxita pastor, sasaw jupanakax wal mayipxäna. Jumanakax aka culton taypin jumanakax ist'apxtatapï, wali sum Diosan arunakapx. Pero aka cárcel taypinki jupanakankiru janiw suma yaticht'irix utjkiti. Janit kunja, kuna libronaks utjki. Suma qillqt'ata nanakar yatiqapxañajataki. Uka qillqt'at libronaks churapxarakitaspa nanakax yatiqapxirist sasa jupanakax wal mayipxäna. Ukhamaxa. Nayaxa jupanakar sanirakiyät, kunas faltapxtam ukxa apaniwa sasa. Jan llakisipxamti sasa. Uk ist'asax jupanakax wali k'uchisitapï jikxatasipxäna, jumanakax k'uchisitäpxaraktat jilat kullakanaka. Cárcel tuqinkinakax wali k'uchisitaw yuspagaras ukhamaw jikxatasipxäna jupanakax. Ukhamax akan amuyañän jumanakaxa, kunjamas aka iglesia taypinxa. Sapürjamaw iglesiax utji, lunesax utjaraki, martesas, miércolesas, viernes urus ukhamaraki, sábado urusa waynanakataki, domingo urusa, taqini purt'anipxasma aka iglesiaru. Ukhamaxa walja reunionakapï utjixa aka iglesia taypinxa, ukampis jumanakax purt'anipxasma, sikt'asipxasma. Ukhama wali askispapï. Aka librerías utjarakistu, taqikunaw utjkistux jiwasanakataki. Taqikunapuniw utji jumanakataki. Ukampis aka cárcel taypinkirinakatakix janipï utjkitix kunas. Mä jisk'a qillqt'atakis, jisk'a libritokis utjaspa, Biblian yatistki uk. Ukaks katuqapxirista sasaw jupanakaxa wali munasipkix cárcel taypinxa. Janipï jupanakax utjkitix. Wal jupanakaxa munapxi. Uka libritunaka utjaptamti, uk katuqt'irist nayax, wal jupanakax munapxi. Ukampis jupanakax wal k'uchisipxän, kunapachatix jan llakisipxamt apaniw siskti ukkhax. Kunatix jupanakax wali amuyt'äwimpi ullart'apxi kuntix churktan uk. Uk ullarapxän ukkhaxa, jupanakax yatichapxarakinipi, qhanañchapxarakiniw Diosan arunakapxa. Kumax waljaninakaw uk ist'asaxa qhispiyasiñs katuqapxarakinix. Waljanakapi qhispiyasiñs katuqapxarakix, mä tunkani, 15 ukham sapa kuti yatichirinakax purt'kix ukkhax jupanakan katuqapxix. Jupanakax ullart'kasa aka Diosan arunakap ukkhapi Diosan chuymap jikxatapxix. Jupanakax katuqapxi Diosan arunakap ukkhax wali k'uchisitaw sarnaqapxi. Jikxatasipxarakix. Jupanakax walja pachanakasa Diosan arunakap ist'kasas janiw Diosan chuymapx katjañ puyripkayät sasa jupanakaxa parlapxi. Ukampisa aka imaysat yatichäw tuqixa, jupanakax sumpi amuyañ puyripxän Diosan chuymapx. Ukpi jupanakax katuqapxix, Diosan chuymap katuqapxi. Kunjamsa Diosax jiwasanakar munustu ay jupanakax katuqapxi. Diosax kunjamatixa Adán chachar uñtkän ukhaxa janiw askïkän sapakïñapa, llakitakiw sarnaqän. Kunatix Adán chachaxa uñjix uywanakar ukhaxa panipun uñjäna, wali k'uchik ukham. Ukampis Adán chachax sapakïnwa. Inas jupax uñch'ukchïn, aka animalanakax paninïki ukhax wali k'uchiki sarnaq. Nayax sapakirakïtsa sasa. Dios awkix uk yatiskarakïnwa. Ukatpï amuyt'asinxa lurixa warmirux. Kunatix jaraphit apsusa lurt'arapix mä warmi. Kunapachatixa warmi churki Adán chachar ukhaxa wali k'uchïnpï Adán chachax. Ukhamarakiw aka Diosan arunaka taypinxa utjarakipï David chachatxa. Dios awkix uñacht'ayapï chuymapx David chachat tuqirux. Kunatix David chachax reyïchïnxa Israel markanxa. Aka David chachax wali, wali munäwinakap chuymapan phuqt'atäna. Kunatixa mä uruxa terraza patat uñch'ukiskän, ukhan uñjänxa mä warmi, wali suma warmi. Ukat uk apayasinïn, ukampis, ukampiw wachuqänax. Ukham wachuqäsinxa, uka David chachaxa janiw khitis yatiñap munkänti, uka kuntix lurkän uk. Ukhamaxa, uka jan walpï imantañ munan David chachaxa. Ukampisa, ukampis, uka warmin chachapï apayanïnxa David chachaxa. Uka jan wali jucha luräwip chhaqtayañatak. Ukampisa uka chachaxa janiw warmipamp ikintañ munkänti. Ukatwa uka warmin chachaparux guerrar khitäsin jiwayänxix. Ukatwa uka warmirumpix jupax panichasxarakix. Warmipatjams uñt'asxarakïnax. Ukat kunjams jan wali luräwip imantañ munänax. Ukampisa Dios awkiwa uñjaskän juparux. Ukatpï profeta tuqixa David chacharux sänax. Jumax jan wal lurtax, Dios awk contraw jan wal lurtax sasa. Ukatwa David chachaxa amuyt'asisinxa, uka juchatxa wal arrepentisinxa. Jupax amuyasxänwa Dios awkix naruxa, narux castiguitaniw sasina. Ukham jupaxa amuyasin. Ukatpï Diosan arunakap tuqixa jupaxa amuyt'asinxa, ukhamaxa uñjat'añäni Diosan arunakapa. Aka Salmos libro, 51 jalja, ukhamaraki t'aqapa 1-tpacha. Kamsisa. Kamsisa, Diosaxay munasiñam layku, kunatixa David chachaxa uka warmimp wachuqki uka juch imantañatak laykupï aka chachapxa jiwayarakixa. Uka jan wali luratapx khitis yatïn, janiw khitis yatkänti. Diosamp David chachampikiw sarän. Ukatpï profetar Dios awkix khitanix yatiyañatak, kunatix jan wal lurki uk yatiyañatak. Ukhamaxa Dios contraw kuntix lurktax ukax. Diosax jumarux, janiw Diosatakix askïkitix kuntix lurktax ukax sas, ukham yatiyäna aka profetax. Ayllart'añäni jichhaxa. Diosaxay munasiñam layku khuyapt'ayasita. Khuyapayarasiritam layku juchanakaxat pampachita. Ñanqha luratanakaxat jariqita. Jucha luratanakaxat q'umachita. Jucha luratanak uñt'astwa. Jucha luratanakxa janiw amuyuxat chhaqkiti. Kunjamas akanxa, David chachax arsusiskänwa aka jan wali luratanakap. Kunjamtix lurkänxa ukhampi arsusiskänxa. Ukampis, Diosan arunakap ullart'kasin manqhäxanxa, kunjamsa arrepientes jupax ukaw mistsu. Aka phichqa t'aqanxa kamsisa, taqini ullart'apxañäni. Nayaxa yuritaxatpach juchan muyuntatawa tukxan taykaxan purakapatpach. Kunjam jupax saskän, taykaxan purakapatpachwa juchan muyuntatäyatatxa saskänwa David chachaxa. Walja juchatakamp muyuntatäyatayät sasaw saskänxa. Kunjamatix mä katarixa jisk'a k'awunankakiwa. Uka jisk'a k'awunasti, kunasa jilix uka k'awunanxa, kunasa jilix mä katarapï taykapjam jilix. Kunjamas uka katarixa wali, wali venenon ukham. Aunque jisk'akïkchis uk jupaxa achjantasipï. Ukhamarakiw aka David chachax. Kuna jan walti lurki ukxa, janiw uk arsuskänti David chacha, uk sañ munkänti. Jan ukasti jupaxa amuyaskänwa. Kunapachatix taykaxan purakapankt ukhatpachaw juchan muyuntatat. Ukwa amuyaskän aka David chachax. Kunjams amuyt'atan jiwasanakax aka katarin k'awnapax jisk'akiw jiwakjamakipï. Ukat kunapachatix nasxix ukkhaxa katarapï. Ukhamarakitampi jiwasanakax. Kunjamatix aka David chachax arski ukhama. Kuna jan walti lurkän uk arsuskän aw. Ukampisa kunasa amuyañasax jiwasanakasa, kunjamatix aka David chachax saski. Taykaxan purakaxatpachwa juchan muyuntatäskayätx sasa. Ukpï arsuskixa, aka 7 ullart'arakiñäni. Hisopo limp ch'axch'ukipita, nayasti q'umachataw uñjasï. Jariqitaya, nayasti khunu juk'amp janq'uw tukxä, sasaw saski. David chachaxa kuns arsuski, kuntï lurkän ukakt arsu, janiw uk arskänti, jan ukax qalltatpachawa jan wali juchaxa jupankaskän. Jiwañaxkamaw ukham jakä sasaw jupax amuyasiskänxa. Kunatixa walja juchanaka muyuntatat. Ukhampi jupaxa amuyasiskänxa. Uka juchanaka muyuntataki uk yaqha kastamp mä masar uñtatapi. Uka masa yaqhanakar waxt'askhaxa pïkatayarakispa yaqhanakar. Ukpi amuyasïn David chachax. Ukhamaxa jiwañapkamaw naya juchan muyuntat jakä ukham amuyasiskänxa. Ukatpi arsuxa aka 7 t'aqanxa. Kunatixa hisopo sañ arsuskixa, aka Diosan arunkapa ukax kamsañs munixa, ukampi nayaruxa jariqita saskiwa. Hisopo alimpi ch'axch'ukipita, nayasti q'umachataw uñjasï, jariqitay, nayasti khunu juk'amp janq'uw tukxä saskän. Janiw kuntï lurkän ukakïkänti juchax, jan ukasti taykapan purakapankän ukhatpachaw jupax juchanïxän. Ukpi David chachax amuyasïnxa. Kunjamsa jupaxa jariqixa ukpi jupax arsuskix. Kunatsa Biblia tuqinxa mistpacha aka hisopo sas uka arux. Kunapachatixa Israel taypit misupkän, israelit jaqinakax misupkänxa. Esclavokasinxa ukkhaxa walja yant'äwinakpi Diosax apayanïnxa aka faraón reyrux. Kunapachatixa qhipir plaga apayakän ukkhapi antutxänxa aka faraón chachaxa israelit jaqinakarux. Kunsa lurapxänxa, ultimatakixa, ovejanak kharipxañapänxa ukatxa, aka punku dintilanakaparu pintantapxañapänxa uka wilampixa. Ukapi hisopo satänxa. Ukat aka David chachasa arsuskarakix, uka hisopomp nar nar ch'axch'ukipita sas ukatpï arsuskänaxa. Kunjamatixa uka ovejan wilapampipi puertanakxa pintapxañapän jupanakaxa. Ukampis aka Egipto markan jakir jaqinakax uk ist'apxänti, jani ist'asipkänti, jan ukaxa israelita jaqinakakiw jupanakax jaysapxänxa ukarux. Ukatpï jupanakaxa puerta dintilanaks pintarasipxänax uka uywan wilapampix. Ukatsti, uka kunapachatax pintarapxän ukax. Ukatpï Diosax apayanïnxa angelanak. Kawkhantix jan pintatäkän ukax kuns luränxa. Yaqhip puertanakax janipï pintatäkäntix uka wilampix. Ukat, ukar mantasawa jiwayänxa. Ukampisa Israel jaqinakaxa pintarasipxänpï puertanakapxa. Ukatxa uk uñjasaxa Diosan angelanakapaxa janiw mantxapxänti, kunatixa wilxay uñjapchïnxa puertanxa. Ukax kamsañs munixa, aka manqhinx maynix jiwxiw, janiw wakisxiti mantaña kuna jiwayirisa. Kamsañs muni Pascua. Pascua sañ muniwa pasaña, pasakiptaña, jiwañar pasakiptaña sañ muni Pascua. Uka pachparakipï jiwasan chuymasax saminchatañapax uka wilampix. Kunjams jiwasanakax saminchsna chuymanakasxa uka wilampi. Mä ovejti apansna, ukhariw wachasit jiwasax pintantasna. Jesucriston wilapapï jiwasanakarux saminchxstux. Kunapachatixa cruzan jiwki uka wilaw jiwasanakarux saminchxstux. Kunjamati Jesucristoxa wartawayi wila cruzanxa uk iyawsañasaw jiwasanakax. Uka wilapï jiwasanakarux q'umachxstux. Jiwasanakaw jiwañasänxa juchanakas laykux. Ukampisa Jesucristow jiwi jiwasanak laykux. Uka jiwäwipï naya pasxix, nayapat. Janiw nayax jiwkxät, ukpï sañ munix Pascuax. Uka pachparakipï aka David chachaxa arsuskarakix. Aka Jesucriston wilap tuq nar q'umachita. Uk sasaw amuyaskän, ukpï arsuskarakïnax. Ukatxa kamsisa, jariqitay nayasti khunut juk'amp janq'u tukxä sas. Mä q'añu isïkaspas ukham jupax amuyasiskän. Kunjamas ukax, kunjams jiwasanakaxa t'axsiqtanxa mä q'añu isxa. T'axsiqtan ukatxa wali q'umapï mistxixa. Uka pachparakipï jiwasanakan jakawinakasaxa jan walïkäntix q'añu. Ukampisa iyawsaw tuqiw jiwasanakaxa jariqata uñjasqtanxa. Kunjamatixa mä q'añu isxa lavador uchantktan ukhax. Mä hora pasxi ukhatxa kunjamas mistxi uka isixa wali q'uma mistxix. Uka pachparakipï Jesucristoxa jariqstu jiwasanakarux wali q'uma tukt'ayxstu. Iyawsaw tuqiw jiwasanakaxa katuqtan chuymasaru ukatsti. Kunjamaxis chuymasaxa, kunjamti aka Diosan arunkapax arst'aski, jariqita nayaxa khunut juk'amp janq'u tukxä saski aykupachpa. Dios Awkipï aka arunakap tuqixa qhanañcht'ayaskixa. Kunjamati aka David chachaxa, kuna jan walinaksa lurchïna. Jupaxa yatïnwa uka jan walinak luratapxa. Dios Awkix uk uñjasaxa saskänpi, nayaxa aka Davidar irpnaqä saskänwa. Jichhaxa Diosan arunakap thaqt'asikipuniñäni, aka Romanos libro. Jaljapasti 4, ukhamaraki t'aqapasti 7, ukhatpach ullart'añäni. Kusisiñänipxiwa khitinakarutix Diosax juchanakapat pampachki ukanakaxa, jan wali luratanakapatsti pampachataxarakiwa, sasa. Kamsaskisa aka David chachaxa, kusisiñänipxi khitinakatixa Dios, khitinakarutix Diosax juchanakapat pampachki ukanakaxa. 8-xa saskarakiwa, kusisiñänipxiwa khitinakatixa juchanakapat jan juchanak chhaqtataki ukanakaxa, sasa. Khitinakas kusisiñänipxixa, khitinakatixa jan walinakax q'umachataxi ukanakas. Kamsays muni ukaxa, waljanakaw jan walinaks lurapxi, pero ukampisa q'umachataxiwa. Waljanakaw jan wali juchanak lurapxaraki. Kunjamatix David chacha jan wali juchachaskän ukhama. Ukampis Diosan arkapax kamsiskis akanxa. Juchan kusisiñänipxiw khitinakatixa. Kusisiñäpxiw khitinakarutix Diosax juchanakapat pampachki saskiwa. Diosan arunakapax. Aunque juchanïpchix ukampisa imxatataxiw saskiwa. Kunjamatixa jiwasanakax ist'tanxa aka Levítico libronxa. Kunjam q'umachasiñasan jiwasanakax juchanakatx nayra pachanakaxa. Mä ofrenda apanisa, uka ofrendan wilapampi ch'axch'uränax aka altar tuqirux. Kunatixa taqi juchanakaw uka altaran qillqt'ataskänxa. Ukatpi apanipxañapänaxa ofrendanakxa. Ukan wilapampiw ch'axch'urañapänax uka altar tuqirux. Kunatix qillqt'atäkänx ukax janipi uñsqäntix, kunapachatix wilampi ch'axch'urkän ukhax. Kunjamatix mä wawaxa pirqaru qillqsu kuna qillqanakampis, ukat jumanakax pinturamp ukharux pintsupta ukhaxa janipi uñsqitix kuntix qillqki, uka pachparakipï q'umachxänxa. Dios Awkix chuymanakpï uñtanipstux. Chuymanakas kuntix lurktan uk uñjañataki, ukampisa khitintixa Jesucriston wilapampi pintxatataki chuymapax ukanakax janiw kunas juchas uñsqitix. Ukatpï aka Diosan arunakapax saskix. Kusisiñanipxiw khitinakatrutix Diosax juchanakapat pampachki ukanakaxa saskixa. Jan wali luratanakapasti pampachataxarakiwa saskiw Diosan arunakapax. Kusisiñanipxiw khitinakatixa juchanakapat jan juchañchatäpki ukanakaxa sasa. Wali askwa arsuski Diosan arunakapax. Jumanakax janit juchantasipkta, kunats jan culpäpktam Dios Awkixa. Jumanakat laykux khitis katuqi uka juchañchäw, Jesucristopï katuqix. Jumanakaw katuqapxañamänxa ukanak. K'arisipxta, wachuqapxta, kunayman jan walinak lurapxta, infiernor puripxañamän jumanakax. Ukampis kunjams uñtansta jiwasanakaruxa, santo q'uma aski jaqinakpï uñtanxtux Dios Awkix. Kunats ukham uñjanstu, kunats jan juchanchkstu jiwasanakaru. Jumanak laykux khitis katuqi uka juchañchäw, Jesucristopï katuqixa. Ukatpï jan jumanakarux juchanchxaptamtix Dios Awkix. Ukatwa saski Bibliax, kusisiñanipxtaw sasax. Inas aka alwatanxa yaqhipanakaxa llakt'at sarnaqasipksta. Ukampis kusisiñanipxtaw taqi jumanakax. Kunatix aka Diosan arunakapaw qillqt'atataski. Kunatix Diosaw juchanakas pampachxstu. Kunatixa juchanak lurktan ukax q'ala imxatataxiw Jesucriston wilapampi. Diosax chuymanakas uñtanisa kamsas uñtañpachaystu. Mayjana, mayjarakisa. Janiw Diosax uñjaniñ puyrkit chuymanakasan juchanak. Kunatix Jesucristo wilapampi imxatxi ukat. Ukatpï Biblian saskix, janiw jumanakar juchañchapkämat. Jumanakax q'uma jaqinakapxtaw sas. Ukatpï ukham aka Diosan arunakapax arsuski. David chachax uka chuympi amuyänax, uka Diosan chuymap amuyänax. Jupax kuntix juchachaski uk kunjams imanta uk amuyaskän nayraqatpachax. Ukat jupa jan wal lurkt ukat chachap irptayani guerrat kut chachapampi ikintan kut wawapäkaspas ukham amuyaskani sasaw jupax amuyaskän. Ukampisa uka warmin chachapaxa janiw ikintañ munkänti warmipampix, kunatix janiw ikthapkiristi. Jilanakaxaw guerrankaski sasaw jupax saskän. Janiw nax ikkiristi sasaw jupax arsuskän. Ukham David chacharux saskän, janiw ikthapkañ puyrkt nayax sas. Kunatix jilanakaxaw guerrankaski sasin. Kunatixa aka David chachax uka jucha luratapx imantañpunpi munäna. Amuyt'añän, kunjamatixa umjaya aka warmin chachapar Urías uka chachar, ukat warmipampi ikintxaniw sas, jupax ukham amuyänax. Ukampis machatatäkchis ukhampachas janiwa ikintañ munkänti. Ukat jani, ukatpï David chachax amuyasinxa. Jiwayiristkwaxa, akhan jiwayiristkwaxa janiw laykaspat sas. Ukatpï jupax khithawachänx guerrarux. Mä qillqatamp aka Urías chacharux apayan, guerrar putt'xakim jumax. Ukatxa qillqt'at apayakän ukax kunas, kuna qillqats apayänxa. Joab chachatakïn uka qillqatax. Kunapachatix aka cart katuqkäta ukax jiwayaxam aka Urías chacharux sasaw saskän uka cartanxa. Kamsaskänsa uka cartanxa, jiwayam saskänaw. Uka Joab chachax janipi amuyañ puyrkänti, kunats jiwayañ muni aka rey Davidax. Ukampisa phuqakïnwa kuntix siskän uka cartan uk. Urías chachaxa guerra nuwasiwi tuqinpi jiwxänaxa. Ukhamwa aka David chachaxa jan wali luratapx imantañ munänxa. Inas yatischini sas wal jupaxa amuyasïnxa. Kunas yatisipuniw, wawaxaniw ukkhax, uk yatipxan ukkhax janiw askïkanit sas jupaxa amuyasïnxa. Jupax walpi llakthapisïnxa David chachax. Ukampisa aka Dios Awkixa qillqatanakap tuqix kun saskänsa. Nayraqatpachaxa khithaniw aka profetaparu, Natán sat profetaparu. Ukat uka profetax saskän: Jumatix Diosar mayismax, Diosax taqikun churiristam. Ukampis kuns jumax juchachasta sasa wal tuqaskänxa aka profetax. Ukham tuqatax David chachax q'ala inakiw khatatiskän, jupax amuyasxän, akhakamaki inas jakxchi, q'alapuniw tukusxani sasa. Ukharupi Diosax arsux. Kamsis Diosaxa, jumaxa arrepintistaw. Pampacharaksmaw juchanaks. Juman jakawimsa nayaxa irpnaqarakiw saskän Dios Awkixa. Kunjam saskänsa Davidax. Kuna jan walti lurkt ukax mask'akïskiwa, sänwa David chachax. Kunatixa taykaxan purakapatpachwa juchan muyuntat nayax yuriwaytx sasaw saskänxa David chachax. Ukatpi jiwasax amuyañasax. Kunatix Jesucristo naya layk jiwi sas, ukham siskaspas ukhamwa David chachax saskänxa. Kunjams David chachax arsuskän, nayax jiwxañjaw wakisi. Ukampisa Diosan munasiñap kawsax Jesucristo naya layk jiwi saskän. Wastatwa Diosax nar wali utjirinaks churarakit. Ukaw qillqt'ataski aka Salmos libronxa. Diosan arunkap ullart'asaxa jiwasanakax jikxatsnawa kunjamas Diosan chuymapax uk. Aka San Juan libronsa jikxataraktanwa mä warmi, wachuqir warmi. Uka warmis wali, jan wali amuyanïnpi. Aunque chachanïkchïnsa ukampisa jupax yaqhanakampix sarnaqakipunïna. Janiw ukham jakañ munxänti, ukampisa jupax sarnaqakipunïnwa janchiparjama. Kunjamtixa janchipax munki ukhamarjamakiw sarnaqänax. Ukhama wachuqaskän, ukhapï fariseonakax juparux katjanipxäna. K'atjapxänxa. Aka fariseonaka walpi colerapxän, kunapachatix katjapkän, wachuqaskir aka warmir ukhax. Ukatwa jupanakax apapxän aka, kawkhankänti Jesucristox ukharu. Ukharu Leví mukupxän. Ukat Jesucristor sapxän: Aka warmix jan wali lurir warmiw, sasa. Nanakax katjanipxta aka warmir wachuqaskiri, sasaw Jesucristor sapxän. Janiw khitis k'ariskaspat, taqiw uñjapxta, sasa. Taqi jaqinakaw ukham arsusipkänxa. Amparanakapanxa qala irt'atkamakïnpi uka jaqinakax. Taqiw arsupxän, jan walipuniw aka warmix, sasa. Jichhax jiwayañaw wakt'istu, sasaw jupanakax sapxän. Qalamp k'upkäwi. Ukatpi uka warmix janiw alt'u uñtañ puyrkänti, khitiris uñkatañ puyrkänti. Mayni jaqirus uñkatasapän ukax kamsapxaspäns, jumax jan walïtaw sasaw, kuna jan wali arunaks sapxasapän juparux. Ukatpi jupax jan khitirus uñkatkäntix. Jupax ukhama, ukhama kasin kuns amuypachänxa. Jupaxa inas amuyxchini. Kunjamatrak nayasti yurpachayät sas inas amuyxchini. Akhamanak yatisax awk taykaxax kamsarakïn, sasaw jupax amuyasxpachän. Jiwañak jupax suyt'xpachän, jiwañakiw askïxa sasaw amuyasxpachän. Kunjams jupax amuyasiskan. Jupax kunjams amuyasiskanxa. Nayaxa jiwañakipuniw nayatak askïxi saskän. Kunatix jan wali uka lurtha sas. Ukatpi mä akatjamat Jesucristox arsunix. Kamsaskänsa, kawkïrinakatix jumanakaxa jan juchanïkta qalamp jaqtapxam saskänpi. Kamsas Jesucristox arsuskänxa, uka jaqinakaruxa, khitinakatix jumanakax jan juchanïpkta, jumanakax qalampi jaqtasipkakim saskänwa. Khitinakas jan juchanïpkta, jumanakax thuskatapxam sas. Kuna jan walinak sas, sasipkakim saskänwa Jesucristox. Ukampis uka jaqinakaxa chuymanakap amuyasisinxa, taqiniw amuyasipxänxa, nayax juchanirakït sas. Ukat taqin amukt'apxänxa. Kunjamatix aka warmix pampa aljatatäskchïnxa, kunayman arunakpï jupax ist'askänxa, sutichjasipkän jupar ukanak. Ukwa ist'askänxa. Ukanak ist'asax, kunaksa jupax lurpachän, jachakwa jachxpachän. Nayax jan wali warmït, jiwañaxax askipuniw sasakiw jupax inas amuyasxchin. Ukatpï uraqir aljatatak jupax isch'ukxänxa. Ukat mä jayapachatxa janiw kuna ars ist'xäntix. Jupax kunak suyxänxa, ñä k'upantanipxitan qalamp, kuna jan wali arunak sapchitan sas ukhamak. Ukatxa mä jaripach pasxïpanx janipï maynis arsunxäntix, jani kuna qalas k'upantxarakïntix. Kunatsa ukhama pasänxa, kunatixa Jesucristo arsunxa. Khitinakas jan juchanïpkta, jumanakax qalamp jaqtasipkakim sasaxa. Kamsañ munaskän ukax, Jan jupaxa juchap uñt'asiwa. Sañ munaskän Dios awkix. Aka David chachax kunjams juchap uñt'askän ay ukham. Ukatpï Jesucristox sänax. Kamsis Jesucristoxa, kamsänsa ukatxa Jesucristoxa. Janis qillqt'atäkchi ukat jiwasaxa amuysnawa. Wali jach'a munasiñap, Jesucriston munasiñapxa. Jupax sañ munaskän, aka warmix juchapxa uñt'asiw. Jan juk'amp sutichxapxamt, jan qalampis k'upxapxamt. Ukham sañ munaskän Jesucristox. Jesucristox juparux cuidaskänpi. Ukatpï uka warmixa amuyasiskänaxa. Taqinis kunayman jan wali arunak sasipkitünxa. Ukampis Jesucristo arsu ukat janirakis khitis sutichrantankitut, qalampis jaqtankxapxitutixa saskän uka warmixa. Ukhamaxa aka Jesucristox narux walpun munasitu, naru cuidaskarakitux sasaw, jupax amuyasxän, jupaw nayar q'umachañ munitu saskänpi aka warmixa. Ukhanpi Diosan qhispiyasiñap katuqänax aka warmixa. Taqiniw yatipxta aka kunjamakitix aka Biblian qillqt'ata aka warmxatx ukxa. Aka Diosan arunakap ullart'kasax jiwasanakax jikxatsnaw. Kunjamsa aka David tuqixa Dios awkixa wakicht'äna, munasiñap. Taqi jan walinakaps q'umachasina. Kunjamatix Davidax uñt'asinpi juchapx ukat. Ukatwa katuqäna Diosan chuymapsa. Kunjamas aka warmix jiwañak suyxän uka pachparakiki. Kunatix Jesucriston arup ist'asax, uka warmix amuyasinx, Jesucristox nä laykuw jutatayna. Ukatwa jan khitisa, jan wali arusa sanqhituti narux. Janiw khitis qalamp jaqtanqhitut, kunatax Jesucristow nar munasit, jupaw nar uñjaskarakit. Jesucristow nä layku juti, sas ukwa amuyasiskäna uka warmixa. Ukhanpi jikxatänaxa Diosan chuymapsa, ukhan qhispiyasiñs katuqarakïna. Ukpï aka Diosan arupanxa jikxattan jiwasanakaxa, aka Diosan arunakapanx Dios awkin chuymapa. Jichhaxa kutt'añäni kawkti ullart'kayätanxa. Aka Segunda de Reyes 4 jaljapakis ay. Kunjamsaskisa aka Diosan arukapanxa ullart'añäni. Mä urusti Eliseox Sunem chiqanjam pasaskäna, ukansti mä wali qamiri warmiw jakäna, ukasti jupax wali achikt'asawa jawsäna, utapan manq'iri mantañapataki. Kunjamatixa Eliseox aka chiq pasaskän ukhaxa mä warmipï utjänix, wali aski warmi. Uka lugran wali uñt'at warmipachän uka warmix. Aka warmixa amuyänpi Eliseon Diosan wawapätapxa. Ukat kuns chuymapan munänxa aka warmixa, waxt'añ munänwa, manq'a waxt'añ munänxa. Ukatpï jawsän Eliseo chacharux. Eliseo, jumaxa manq'at awtjatjamätaw sasa. Inas Eliseo chachax sischin, na jani alwaskiw, janiraw manq'a awtjkituti sasa. Ukampisa aka warmixa walpï achikt'äna juparuxa. Walja kuti, achikt'änxa aka Elías chacharaw. Manq't'asim ukat saraskätaw sasa. Ukat Eliseoxa mantix utaparux. Inas Eliseox amuychin, mä kuna manq'it suwaxchitan sas. Ukampis uka warmixa kunjamsa wakicht'atayna, wali suma manq'anakpi wakichataynax Eliseotaki. Ukat uka warmix sänx, sapa kut paskät aka chiq ukkhaxa visitt'itay, nayax taqikun wakicht'äx sasina. Ukatpï Eliseox sapa kut amtkän ukkhax, uka warmix wali suma manq'anakwa wakichiri sasaw jupax amtaskän. Kunapachatix uka pueblo purkän ukkhaxa, amtasipunïnpï Eliseo. Ukatwa manq'ir saräna uka uturux. Kamsisa. Ukatsti uka warmixa chachaparux sänwa. Uñjam, nayax yätwa sapa kuti pasaskatap aka chachax jiwasarux visitistu, jupasti Diosan qullanäwa sas, profetapäwa sas. Kun saskänsa, aka chachaxa Diosan chuymapaniw, Diosan wawaparakiw saskänaw. Kunjamtix aka tunka t'aqanx saski ukham, taqini ullart'apxañäni kamsisa. Jichhaxa azotea patxaru mä uta lurarapiñäni jupataki, ukarusti ucharapiñäni mä ikiña, mä mesa, mä silla, ukhamaraki mä lámpara. Kunapachatix jiwasar visitiri jutkani ukhasti, ukanwa qamarasiwayani sasa. Kun sas mä uta lurt'arapiñäni saskänpï aka warmix. Ukatxa uk lurt'arapisax kunjams wakicht'arapiñän saskänsa, wakicht'arapiñäni mä ikiña saskän. Kawkharak jupast ikt'aspasti sasaw jupax amayaskän. Kunatixa pampaxa wali thayächixay sas. Ukatpï saskän jupax ikiña wakicht'arapiñäni sas. Uka Diosan wawapax janiw ikiñak munkaspati sas. Jupanakax amuyt'apxänxa. Diosan arunakap ullarat'añ munaspax uka Diosan wawapax. Ukhamaxa mä mesa munarakispawa sasa jupanakaxa amuyt'asipkän. Ukhamaxa mä sillsa qunt'asiñapatak munarakispaw sasa jupanakax amuyt'asipkän. Inas arumanakax jupax ullart'añ munchispa sasaw amuyt'apxän jupanakaxa. Ukhamaxa arumax ullart'añatak kuns munaspax, mä lámpara munaspax, Dios uñar ullart'añapatakix sasaw jupanakax amuyt'apxäpxän. Ukhamaw wakt'ayapxänxa taqi kunsa aka Diosan wawapatakix. Janiw jupax mä akatjamatak kunjams lurjakakïnti, jan ukasti sumwa nayraqatax amuyt'än kunas wakisispa aka chachan suma samart'añapatakix mä utanx manqhinx sasa. Ukatpï wakicht'arapïnx taqi kunsa. Jiwasanakax amuyt'apxañän uka utar mantasax kunanakas utpachänx uka manqhinx. Amuyt'apxañän taqinisa. Uka uta wakicht'at manqhir mantsna. Ukham. Kunas utpach uka manqhinxa. Mä ikiña utjpachax uka manqhinxa. Ukatxa mä mesax jisk'allakïpachänti, jisk'allakïspaxa sumat uñjasispa, janiw suma kaspat jan ukax jach'a mesani, ukatxa panqarankas ucht'ataskchi mesapatxan. Ukampisa manq'asiñapatakix kunanakas mesxan utjaspax. Kunayman frutanakas ucht'ataskchisp inas. Ukatxa mä sillas ukan ucht'atask. Aruma tuqiru jan iktapiñ puyrkaspa ukaxa. Ukaxa, kuna ullart'añs munchispa ukatakix, kuns ukatakix ucht'apxatayna, lámpara ukpi jupanakax qhant'añapatak ucht'arapitayna. Inas yaqhipaxa mä velaki uchchispa, ukampisa aka warmix ucht'arapitayna lámpara, wali sumakisa ukhampi uka warmix wakicht'arapitayna. Aka Eliseo chachatakix, Diosan wawapatakitaki. Kunatix sapa kut jutkan ukhax janiw manq'irik jutañapäkiti sasaw amuyaskäna. Jan ukaxa akan kirnuqtañapatakix wakisirakiw sas. Kunatix sapa kut jutkän ukhax Eliseo chachaxa manq'irikipï purïnax ukatarux, ukat sarxarakïnaw. Ukampis uka warmix kuns munänxa. Kunatix aka Eliseo chachaxa kirnuqtañapa aka utaparu. Ukatpï lurt'arapixa mä cuartitxa. Ukat wakt'ayarapix taqi kunsa ukan jupaxa kirnuqtañapatak. Kunatixa, kunapachatixa utapankan aka Diosan chachapax ukax aruskipt'añpï munänax uka Diosan wawapampix aka warmix. Kunjamatix, kunapachatix jiwasanakax manq'tanx ukax kuns parlapxapuntanwa. Kuna negocionakatsa, kunanaksa. Ukapachparakipï aka warmixa parlaskänxa aka profeta Eliseompix. Ukampis, kunapachatix Eliseo chachax arskän ukax kunas mistsun lakap tuqitx, Diosan arunakapaw mistsun. Ukatpï uka warmixa wal ist'añ munänxa Diosan arunakap juk'ampi pacha. Nayrax wali kusisiñwa churitu aka Diosan arunakapax sasaw jupax amuyaskän. Ukatpï wakicht'änxa mä lugar. Kirnuqtañapataki aka Diosan profetapax. Ukhamat juk'ampi Diosan arunakap ist'añapataki aka warmixa. Ukhamaxa 11 t'aqa ullart'askakiñäni. Taqini ullart'apxañäni ukhamaxa kamsisa. Mä kutinxa uka utaru ikt'awayañataki purisinxa. Kamsisa. Jumanakax ukhamaw sas arsunipxañama. Kamsaskis Diosan arunakapaxa. Aka Diosan wawapax kawkharu quedasisisa, aka kunjamatix wakt'ayarapki aka uta, ukarupï ikitaynaxa, ukaru ikt'iri puritayna. Wali suma wakt'ayatächinxay aka cuartox. Ukat. Ukatwa aka Eliseo chachax arsunxa. aka utanixa kunsa munapanpachaw sasaw jupax amayana. Eliseox kuns arsuskänxa, kunas faltpacha aka utaninxa sasaw saskänxa. Ukatwa saskän Giezi, kunas necesitasi aka utan. Reyemp parlañaxati, kuna generalanakamp parlañach sasaw saskänxa. Kamsiskat uka warmix, uka warmix saskän, taqi kunans phuqt'atäta, janiw kuns necesitkti sasaw arsuskäna uka warmixa. Nayax walikisktwa saskänwa. Uka warmix necesitadanitkway janicha. Kunjamasa jilat kulla, ukhamax jumanakax kuns munapxta. Janiw nayax kuns necesit, taqi kunan phuqt'atasktwa sasa. In kunjamsa aka Biblian saskix, aka warmix janiw kuns necesitkti saskänwa. Eliseox inas sarxchisapäna, pero kumsisa aka Diosan arunkapanxa, aka 14 t'aqanxa. Ukatsti Eliseox sänwa, kunsa jupa laykux lursnax sasa. Eliseox janiw sarxkakïnti, jan ukax jupax saskänwa, kunarak munaspacha aka warmitak lurañaxa sasa. Jupax amuyaskänwa aka Eliseo chichax, kunrak lurä aka warmitakix sasa. Ukatwa arsuskänxa. Uywataparux, kunas munasi aka warmitak lurañax sasa. Ukat uka uywatapax arsunxa, aka warmix janiw wawanïkiti sasina. Aka Diosan arunkap uñjatasax jiwasax amuysnaw, Diosax taqi kunpï yatxix jiwasanakat. Kuns muntan, kuns jan munktan uks yatix. Ukatpï aka Diosan arunkapax arsuskix, aka Eliseo chichax, kuns muni aka warmix, kunas aski jupataki sasa. Ukatwa aka warmir jawsasinx Eliseox kamsisa, aka mara jutkan ukhax mä wawanïyätaw saskänwa. Inas jiwasanakax aka Diosan arunkap uñllart'asinxa, mä jisk'a cuentokaspas ukham amuystan. Kunjamatixa aka warmixa wakicht'kän taqi kunsa aka Eliseotaki. Ukatpï Eliseox amuyanxa, kuns munpacha aka warmix, kunas necesidadapa utpacha sasa. Ukatxa kunjamtix Eliseox arskän, ukhamarjamapï wawanïxänxa aka warmix. Kamsaskis aka Diosan arpanxa mä jisk'a uta saskiwa. Uka aposento kunatakis aski. Mä aposentox kunatakis aski. Askipï kunatix ukkharu Diosan arunakapaxa ukhankipï. Kunatix jiwasanakaxa kunapitix qhispiyasiñ arunak katuqtan ukkhatxa, chuymas manqhinxa janipï wali espacio utjirjamäkitix. Jumanakan chuymanakaman qawqch'as uka aposentox utji. Dios Awkix kirnuqtañapataki. Ukan jiwasanakar irpnaqañapatas. Kunjamatix aka warmixa mä jisk'a lugar wakicht'atayna. Kunas ukan lur utjänxa, ikiña, mesa, silla, taqi kunas utjäna ukanxa. Uka pachparakipï jiwasanakan jakäwisanxa qhispiyasiñ katuqtan ukat. Qawqch'sa jumanakax wakt'ayapxt chuymanakamanxa Diosatakixa. Ukat, ukat Diosax jiwasanakatak irnaqañapatakixa. Yaqhipanakax jach'a wakt'ayaptax, yaqhipanakax jik'allakpï Diosatak wakt'ayaptax. Yaqhipanakax janipï kuns wakt'ayapxaptatixa. Jumanakatakikiw taqi kunsa ukan ukupxaptax espacionaka. Janiw Diosatak utjkitix mä jisk'a espacios chuymanakamanxa. Kunjamtixa parl arstktan ninkharax, kunjams rey Davidaxa jikxatäna qhispiyasiñxa. Jupax jiwayañapän David chachax. Uka warmis, ukhamaraki, ukampisa Jesucristow jiwxatayan jiwasanak layku. Ukatpï Diosax jiwasarux sistux. Jumanakax q'uma jaqinakäxaptaw. Kunatix Jesucristo jumanak layku jiwixi sasa. Aka Diosan arunakap tuqipï jiwasanakax amuysnax uka Diosan munasiñapxa. Uka Diosan chuymaps amuysnax, ukat jiwasanakax jaysna Diosaru. Kunjamsa, jumanakax janit aka carta katuqapkta Diosan qillqäwipa. Kunjams jumanakax jaysapxasma uka qillqataru. Mä qillqa lapis aptasisin kunjams jumanakax jaysapxasma. Aka David chachjama. Nayaxa juchan muyuntatapuniw yurtha sasin. Ukampis jumaw nar q'umachista Jesucristo wawamp tuqi. Yuspagarsmaw tatay sas, ukhampi jiwasax jaysnax. Nayaxa jumatakiw irnaqañ munta, jumatakiw jakañ munta sasa, sasas jaysnaxa Dios awkirux. Kunjatix Diosax uka, kunjamtix arsksna uk katuqaspa, kunjams yuspagarstan uk katuqaspa ukhax. Kamsaspas Dios awkix. Diosax saspapï. Juk'aks iyawschista chuymamaw wali askix, uka layku nayaxa wali kunayman utjañanaks churam saskaspa, saspapï Diosax. Kuna usunakas jutchi ukatsa imarakïmaw sasaw Diosaxa jiwasarux saskaspa. Kunatixa aka Diosan arunakap ullartkasawa jiwasaxa katuqsnax Diosan chuymapxa. Kunjamtix ullartktan aka Diosan arunakap ukanpi jiwasanakar yaticht'añ munstux. Kunjamtix aka warmix wakicht'änxa Eliseo chachatakix mä aposento. Ukatpï Eliseo chachax saskän. Wali sumnatak wakicht'ix. Ukat nayax kunampis kutt'ayiristx sasaw saskän. Nayaxa kuns munta uk churäma saskän. Ukat uka warmix saskänpi janiw kunasa nar faltkitut, taqi kunans phuqt'atät sasa. Diosax churañ mun, janich churañ munkix, wal Diosax churañ muni taqi kunsa. Ukat uywataparus jawsaskänxa aka Biblian. Kunjamtix siski ukham. Kunas necesidadapax aka warminx sasa uywataparus sikt'askän Eliseo chachax. Ukat uywatapax arsun kamsaskänsa. Aka warmix janiwa wawanïkiti sas. Ukatpï saskän wawa ukhamaxa Dios awkit mayrapiñän. Ukat Eliseo chachax arsunax. Mara aka ratuxa, jumaxa mä wawanïxayätawa sasina, uka warmirax. Uka Diosan aruparjamapï, uka warmix katuqänax mä wawax. Ukat wali kusisitas jupax jakänxa wawa uñjasax. Ukatwa Diosan qawqha munasiñanïtaps amuyänxa aka warmi. Diosaxa walpi preocupasix jiwasanakatakix. Jiwasanakax janis amuykstan kuns munktan uk, pero Diosax yatxiw kuntix munktanx uk. Jumax kuns munta. Kunjams wali sum jakasma uk Diosax yatxiw, uks wakt'ayaraki, ukatwa jiwasaru churarakstu. Akhakama aka alwatan.